إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Хьай бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана хьадисангахьа кхаа хӀуманца вайга ша везачаьрга дина хила долуш долу весет хьахор ду вай. Иштта кхо весет ду иза. Хала а дац иза. Оьздачу стагана догӀуш ду иза. Къонахчуьнгахь хила дезаш белхаш а ду уьш. ЦӀеначу стагехь, цӀеначу адамегахь хила дезаш белхаш а ду уьш. Оцу дегӀана тӀелаца а, гӀовш детта а, дӀалело цхьаллиг цхьа хала хӀума а дац иза. ХӀун боху те вайга вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «اعبد الله كأنك تراه». Хьайн Далла ахь Ӏибадат делахь, и Дела хьайна гуш волуш санна. Далла хьалха дӀа а хӀоьттина муха дийр дара ахь Ӏибадат? Дела хьайна гуш волуш санна Ӏибадат делахь. Леррина делахьний, доггах делахьний Ӏибадат, сих ца луш делахьний Ӏибадат, цӀеначу дуьхьа делахьний Ӏибадат, АллахӀан дуьхьа. Дуккха маьӀнаш довла цунах. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Хьуна и Дела гуш вацахь а, хьан Далла хьо гуш ву хьуна, хьайна хьайн Дела гуш санна Ӏибадат делахьний. Цхьа весет и дара. ШолгӀа весет оцу хьадисангахь: «واحسب نفسك مع الموتى». Хьайн дегӀ беллачарах дӀатохалахьний. Хьо велла ларалахьний. Бохучун маьӀна тӀехь вай дуьйцур ду. КхоалгӀа весет: «واتق دعوة المظلوم». Ахь цхьанна зулам а дина, оцу накъосто ахь зулам дина хила волуш волчо хьайна доӀа дарх ларлолахьний, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإنها مستجابة». Оцо дина долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп луш доӀа ду хьуна. Цхьана хьадисангахь ма-аллара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь шена зулам динарг кеста валахь а, тӀаккха а Дала жоп луш ду боху цунна. Оццул чӀогӀа ца дезна АллахӀана и зулам дар. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа чӀогӀа хаза чулацам болуша, кхаа хӀуманца весет дина вайга. ХӀокху хьадисангахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматан билгалди, кӀелхьарваларе некъ билгалби цо, декъала хиларе некъ билгалби цо, хӀунда аьлча АллахӀан муьтӀахь хилар ма ду лай дуьнен чохь а кӀелхьарвалар а, кхана догӀучу къематдийнахь и лай кӀелхьарвалар а. Оцу АллахӀана Ӏибадат дар, АллахӀан муьтӀахь хилар ма ду и лай дуьнен чохь ирсе вахар а, кхана догӀучу къематдийнахь а цкъа дӀахедан доцуш долчу ирсе кхачар а. «ولأن المعصية», АллахӀана Ӏесавийлар, Дала ца магийтина хила долуш долу хьарам белхаш леладар а, иза ма ду «سبب لشقاء العبد في الدارين». И лай, и къинош летош хила волуш волу лай дуьнен чохь дакъаза валар ду иза. Кхана догӀучу къематдийнахь дакъаза валар бахьана ду и Ӏесавалар. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисангахь а декъала хила лаьаш волчунна, дуьнен чохь ирсе ваха лаьаш волчунна, кхана догӀучу къематдийнахь а цкъа дӀахедан доцуш долчу даккхий ниӀматашкахь ваха лаьаш хила волчунна кхаа хӀуманца Элчано вайга весет дина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано боху оцу хьадисангахь хьалха: «اعبد الله كأنك تراه». И Дела хьайна гуш волу санна Ӏибадат делахьний. فإذا عاش المسلم في هذا الدنيا بهذا الشعور, бусалба стаг эцу ойланца дуьнен чохь ша вехаш хилча, АллахӀ шена гуш воллуш санна, шена гуш вацахь, АллахӀана и гуш ма вай, и шена гуш воллуш санна, и лай дуьнен чохь вехча, وتعامل مع الله عز وجل بهذه العقيدة, эцу кхетамца, АллахӀ Делаца эцу кхетамца хила хилча, وعلم, цунна билггал хиъча, أن الله يراه أينما ذهب, мичча вахча а АллахӀана ша гуш хилар, и цунна хууш хилча, دفعه ذلك إلى طاعة ربه. Иштта вахаро, иштта цуьнан ойла хиларо, тенга хьовзаво иза, тенга озаво иза, дера озаво АллахӀана муьтӀахь хиларе. ومنع ذلك عن المعصية, и иштта хиларо, иза АллахӀана Ӏеса хиларх вуха а ма туху хьуна. Элчано боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шолгӀачу весетангахь а: «واحسب نفسك مع الموتى», хьайн дегӀ беллачарах дӀатохалахь. ХӀунда аьлча дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чӀогӀа кӀеззиг ма ю. ХӀинццехь тахана дийна ву хьо, кхана вац хьо, иштта хьадогӀуш ма ду хӀара. Ма доцу дахар ду вай, ма кӀеззиг хенаш ю вай. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматех 70 шарел тӀех болуш берш кӀеззиг хир бу ма аьлла, вайна гуш ма ду иза, мел кегий, мел хьалхий дӀакхелха вай. 70 шаренга дӀакхача, могушаллаш сатоьуш замангахь ду вай. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беллачарах ларахь хьайн дегӀ. ТӀаккха бусалба стага шен дегӀ беллачарах лоруш хилча, цо стенна кечам бийр бу? استعد للموت قبل نزوله. И валар шега дале хьалххе кечам бийр бу-кх цо. واستعد للرحيل قبل الرحيل. Ша дӀавахале хьалха, иза дӀавахана кечам бийр бу-кх цо. АллахӀана муьтӀахь хиларе озор ву эцу балхо иза, хӀунда аьлча валар ойла ю цуьнан, ша лийр вуй хаьа цуьнан, шен хан дуьнен чохь кӀеззиг юй хаьа цуьнан, АллахӀана хьалха ша дӀахӀотта везий хаьа цуьнан, ша диннарг бен шена хӀумма хин доций хаьа цуьнан, цундела эцу балхо а иза озаво хьуна, эцу эхартан кечам баре, шена ялсамане кечъяре озаво цо иза. КхоалгӀа весет. Элчано боху тӀаккха эцу хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «واتق دعوة المظلوم». Ахь цхьана зулам дарх ларлолахь, ахь цхьана зулам а дина, оцо хьайна доӀа дарх ларлолахь, «فإنها مستجابة». Оцо дина доӀа Дала жоп луш ду хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإذا علم واعتقد المسلم, тӀаккха билггал теша а тешна, билггал хууш валахь бусалба стаг, أن المظلوم, ахь цхьана зулам а дина, шена зулам хила волчо хьуна дина хила долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш хиларра, эцунах и тешна валахь, и стенга озор ву эцу балхо тӀаккха? دفعه ذلك إلى الابتعاد عن الظلم. Адамна зулам дарх гена воккхур ву-кх цо иза. Оцу зулам дарх, делахь, хӀара зулам дахь кхана Ӏуьйранна, суна сайна балех дер ду, хӀокхо зулам а дина, хӀокхо боданашка хьала а гӀеттина, суна доӀа дахь, со хӀаллакьхир ву аьлла ойла ю цуьнан, тӀаккха юхавер ву и зулам дархе. ВаллахӀи, я бусалба вежарий, дуккха весеташ ма ду хӀокху хьадисангахь. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма боккха хьехам бина-кх эцу кхаа хӀуманца, эцу доцца хила долуш долу хьадисца, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боккха хьехам бина-кх вайна. Ма чулацам болуш, ма беркате къамел дитина-кх цо вайна. Эцу хьадисах тасалой вай. ВаллахӀи, вай хьелаш тӀе хийцалур ма ду. ВаллахӀи, вайн юккъе дуккха фитнаш, вайн юккъе дуккха зуламаш дӀадевр ма дара, оцу цхьана хьадисца вай Ӏамал е, вай ницкъ кхачахьара, хӀай бусалба вежарий. Вай хӀора билггал тешна хилча, АллахӀ Далла ша гуш хилар, ша дӀакхелхарг хилар, ша цхьана зулам дахь, цо дина хила долуш долу доӀа, цо боданашкахь гӀатта а гӀеттина, АллахӀе ши куьг айбина, хьо кхайкхинчул тӀаьхьа, хьуна тӀехь доӀа динчул тӀаьхьа, эцу доӀан АллахӀ Дала жоп лур дуй вай хаа хиъчул тӀаьхьа, валлахӀи, массо а баланаш, массо а сингаттамаш, массо а цабезамаш, массо а хьагӀнаш, массо а хӀума дӀадер дара-кх вайн юкъера. Цундела, бусалбаш, хьайн дегӀ Ӏамаделахьний, АллахӀ Дела даиманна а виц ца вар тӀехь Ӏамаделахьний хьайн дегӀ. АллахӀ Дела хьайна гуш волуш санна Ӏамаделахьний хьайн дегӀ. Хьуна гуш вацахь, АллахӀан къеггина хьо хьагуш ву хьуна, АллахӀан хьо хезаш ву хьуна, АллахӀах къайла а ваьлла, хьуна цхьанна метта цхьа а хӀума а далур долуш дац хьуна, АллахӀах къайла а ваьлла, хьуна цхьа а хӀума дийцалур долуш дац хьуна. И хаийла хьуна, эттахь кхиа дойла хьан дегӀ, хьайн доьзал эттахь кхиа бойла ахьа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «إن الله كان عليكم رقيبا. إن الله كان عليكم رقيبا». Ша ву шуна боху, шуна тӀекхоьттина ву ша. Аша лелорг гуш, аша лелорг хезаш, оцунна кхана долчу къематдийнахь шуьга жоп доьхур долуш, тӀекхоьттина ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела вай динарг, вай лелийнарг, вай лело Ӏалашо хилларг ша дерриге АллахӀна хууш ду шуна, цхьаьллиг цхьа хӀума АллахӀах къайлаха даьлла дац шуна. И АллахӀна ша хезаш вуй хуушехь, оцу АллахӀна ша гуш вуй хуушехь, АллахӀ Дела оьгӀазвоьду белхаш лелош хилла волниг ма Делаца гӀиллакх ца лелийх цо. Ма там боцуш хӀума далийтих цо шегара. Ма доккха эхь ду-кх иза. Ша кхоьллина, хӀумма йоцчу хӀуманах ша кхоьлла а кхоьллина, шега дегӀан ницкъ а белла, ша даарца, маларца Ӏуьналла деш, ша хьалакхиийна хилла волуш волчу шен Далла, шен цхьаъ хилла волуш волчу АллахӀана, сийлахь хилла волчу АллахӀана Ӏеса хилар ма там болуш дац вайгара, ай бусалба вежарий. Ма дика болх бина вайна АллахӀ Дала. Ма дуьнен чохь шаьш шайга бала тӀебеанчу хенахь, шаьш шайга сингаттам тӀебеанчу хенахь, шайга хало еанчу хенахь, шаьш хьаьнга деха деза ца хууш, бӀаьрзделла синош мел дукха ду хаьий шуна. Вайна-м вайга бала тӀе ма беъинехь, и Деле дуй хуий, и Дела кхоьлаца дуй хуий, и бала бай ма ло вайна. АллахӀ Деле доӀанаш дарца бала бай ма ло вайна, вай хьаьнга деха деза хаарца, вайна хьанна хьалха хьестадала деза хаар. АллахӀ Дала Ша цхьаъ вайтина, бусалба нах вай кхолларе ниӀмате мах-м ба баций. Цундела АллахӀах, Ша хезаш, Ша гуш хила волуш волчу АллахӀах эхь хета деза, Цуьнца гӀиллакх хила деза вай, бусалба вежарий. Эхь-бехк хила деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен цӀена хила долуш долу лайш дойла вай. Хьайн дегӀ кхиа делахь, хӀай бусалба ваша, АллахӀ Дела даиманна хьайна тӀехӀоьттина хилар, иза ойланна тӀехь кхиа делахь. АллахӀ Дела хьуна тӀехь терго еш хилар тӀехь. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀана хьо гуш воллушехь, сийлахь волчу АллахӀана хьо хезаш воллушехь, хӀетте а АллахӀ Дала хьуна хьайна шиъ малик тӀехӀоттийна хьуна. Ойла ен ша, бусалба вежарий, вай хӀоранна царний, вайна тахана гуш дац уьш, вай хӀоранна царний вай белшаш тӀехь цхьацца малик ду-кх. Ахь аьлла диканиг дӀаяздеш ду, ахь аьлла вониг дӀаяздеш. Сихонца царний. Цхьа хӀума дицдеш ма дац цаьршимма. Цхьана хӀума тӀехь ледарло еш ма дац ши, кӀадлуш ма дац ши, дӀадуьжуш ма дац ши. Даиманна а ахь лелийнарг а хьан тептар хьуна кечдеш ду, кхана догӀучу къематденахь. АллахӀ Дала вай тептарш вайна схьалур долуш ду-кх. Аллаху акбар, ма боккха болх бу иза. Цундела аьлла-кх, хьайн книган автор хьо хьой ву хьуна аьлла. Эхь, хьайн книга тенах юьзу хьош хилла хьуна аьлла. Цхьа а бехке вац хьуна кхана догӀучу къематденахь. Хьуна аьрру агӀор хьан тептар хьакховдийча, я хьуна букъа тӀехьа хьан тептар хьакховдийча, цхьа а вац хьуна бехке. Хьо хьой ву хьуна бехке верг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхетам лойла вайна эцу тӀехь. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хӀоранна а тӀехӀоттийна шиъ малик ду боху. БаьӀа агӀор, аьрру агӀор тӀехӀоттийна ма ду иза. Цо цхьа а дош олуш ма дац хьуна. Оцу шина малико сихонца царний цуьнан тептар тӀе дӀаязйина бен. Вай муха до гӀийбаташ вай тӀаккха? Вай муха ледо мотт эладитанаш? Вай муха дуьйцу нехан хӀумаш? Уьш дӀаяздеш хилча, оцунах АллахӀ Дала кхана жоп доьхур долуш хилча. ВаллахӀи, вай само ян езаш болх бу шуна, вай кхера дезаш болх бу шуна иза. Цундела Дела вевзаш хила болуш болчу нахе хаьттина хиллера, ялсамане яккха хӀун дан деза аьлла. Царах цхьамма аьлла хиллера, пхиъ хӀума лардан деза ялсамане яккха аьлла. Езарх ма ца хуьлу и ялсамане. Я хьо нохчо ву аьлла хир яц хьуна ялсамане. Я хьуна дина тӀаьхьенах ву аьлла хир яц, ялсамане яккха езаш ю. Муха яккха езаш ю иза? Хьайн дегӀаца къахьега деза ахь. Хьайца долу иблисаца къахьега деза ахь. Хьайн дегӀан лаамашца къахьега деза ахь. Массо а агӀор къа а хьоьгуш, шен дегӀ, шен са а ца кхоош йоккхуш ю и ялсамане. Хьуна еза а езаш, хьо хьайна луъург лелош хилча, тӀаккха ялсамане хир йолуш яц вайн. Сатийсарх ца хуьлу иза, къахьега дезаш ду цу тӀехь. Пхеа хӀуманца йоккху ялсамани аьлла хиллера цхьамма. Муха? Хьалхарниг: استقامة ليس فيها روغان. Уггаре хьалха нисвала веза хьо Делан дин тӀехь. Юханехь цкъа а гал ца волуш, Делан дин тӀехь даимана дӀаваха ма веза хьуна хьо. ШолгӀаниг: اجتهاد ليس معه سهو. Цкъа а вицвалар доцуш, даиманна къахьоьгуш хила веза хьуна хьо. Деле реза вахархо къахьоьгуш хила веза хьуна хьо. КхоалгӀаниг: مراقبة الله تعالى في السر والعلن. Хьо гуччохь валахь нахана, я хьо цхьанне гуш воцчохь, хезаш воцчохь валахь, бен а яц хьуна, цхьатерра АллахӀ Дела ларвойла ахьа. АллахӀ Дела хьайна тӀехӀоьттина хилар, я АллахӀ Далла хьо хезаш хилар, гуш хилар, и лардойла ахьа. АллахӀ Дела виц ма войла ахьа. ДоьалгӀаниг: انتظار الموت بالتأهب له. Валар ларделахьний, муха ларделахьний, хӀинца со лийр ву бохуш, охьахиъна ларде ца боху хьоьга. بالتأهب له, эцу валан кечам барца. Валан кечам стенца бо? АллахӀан Ӏибадаташ дарца бо-кх. АллахӀ Дела дукха хьехаварца бо-кх, сагӀанаш даларца бо-кх, дика белхаш барца бо-кх. ПхоьалгӀаниг: محاسبة النفس قبل أن تحاسب. Хьайна хьесап далале хьалха, хьайн дегӀан хьесап дар ахь. Вай хьесап дар хьалха дийцира цуьнан хьал. ВаллахӀи, нагахь санна вай догӀмашна вай хьесап деш ца хуьлий, хьо буьйсанна тӀаьххьара дӀавижале хьалха делахь, АллахӀ Дала дуккха нах кхалхийна-кх, хӀо цхьана ден чохь Дала ма дукха адам кхалхийна-кх. ХӀара Дала хӀара де делира-кх суна. ХӀо ден чохь АллахӀ реза вар ас хӀун дина те? Ас муьлха Ӏибадат ди те? Ас маса сужуд дина те? Ас моццул салават диллина те? Ас моццул Далла хьасталуш астагӀфируллахӀ аьлла те? Ас моццул Къуръан дешна те? Ас моццул сагӀа делла те? Цхьа агӀо бу хьуна. ШолгӀаниг: соьгара моццул гӀийбат делий те тахана? Ас хьанна вас йи те тахана? Ас хьанна зулам ди те тахана? Ас хьанна новкъа хьовзам би те тахана? Ас хӀун къа латий те тахана аьлла, шолгӀа агӀо бу хьуна. Эцунна царна вай догӀмашна хьесап вай деш ца хуьлий, валлахӀи, вай ийманаш далур долуш ма дац. Массо а маьждиге, массо а маьждиге догӀуш, дукха деш, иштта ду-кх вай. Боданашкахь Ӏибадат деш, массо а гӀеттина вац, боданашкахь гӀиттина АллахӀан Ӏибадат деш нах кӀезиг бу-кх вай. ВаллахӀи, доккха хӀума ду иза, бакъдерг дийци вай. Цхьа ца оьшуш хила долуш долчу меттигехь-м чӀогӀа гулло шуна вай адам. Ола арабовлий, цунах цхьа доккха хӀума а дой, дӀалела вай. АллахӀан Ӏибадат деш хила йолуш йолу меттигаш яц ма ю, валлахӀи, хӀо маьждиг шех эхь ма ду вайна. ХӀо маьждиг шех эхь ма ду вайна. ХӀара маьждигаш Далла хьалха иштта вай тесна дитахь, АллахӀана хьалха тешалла дийр ма ду вайна. Шаьш даьсса ма дитира цара бохуш. ТӀаккха хӀун дийр ду те вай? Дахка могушалла хилча, арадовла йиш хилча, араваьлча хьийзош стаг а ца хилча, тӀом а ца хилча, бомба а ца хилча, хӀумма а ца хилча, хӀинца дукха хан ялале цхьа хан яра-кх, да ву саг, паргӀат эца маьждиге а вахана, хьава йиш йолу зама яхьара бохуш. ВаллахӀи, я ма еанера вайна иза. И бала дӀа ма баьллера вайна. ПаргӀато ма еанера вайна. Вай цкъа а ца хилла хила болуш болу аьтто ма бинера вайна Дала. Хастамаш бе, ай бусалба вежарий, АллахӀана тӀедерза, шайн догӀмашна хьесап де, сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. ЮгӀу тӀаккха и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис карладоккхуш, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «УӀбудиллахӀа кааннака тарахӀу», хьайн Далла Ӏибадат делахьний, и Дела хьайна гуш волуш санна. «Фа ин лам такун тарахӀу, фа иннахӀу ярак». И Дела хьуна-м гуш вац, делахь а оцу АллахӀана хьо гуш ву хьуна, оцу АллахӀана хьо хезаш ву хьуна. «Вахьсиб нафсака маӀал мавта», хьайн делла дегӀ беллачарах дӀатохалахьний. «Ваттакъи даӀватал мазлуми», ахь цхьана зулам а дина, оцо хьайна доӀа дарах ларлолахьний. «Фа иннахӀа мустаджаба», цо дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала шена жоп луш ду хьуна боху. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма беркате, ма беркате Делан цӀена лай ву и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма беркате къамел ду-кх цуьнан. Цу чуьра араяьлла хила йолуш ша ерриге а беркате хилла, ай бусалба вежарий, цо вайга дина хила долуш долу весеташ, валлахӀи, шайн дерриге беркат ду-кх, оцунах вай тасалой. ВаллахӀи, валлахӀи, АллахӀана хьалха дӀахӀиттинчу юьхь кӀай хир ма ду вай. Делан Элчан гӀиллакхаш, Делан Элчан весеташ вай Ӏад дуьтий, дуьнен чохь долуш сий хир дац вай, пусар хир дац вай, толам хир бац вай, беркат хир дац вайна. Ӏумар бин Хаттабас ма-аллара, АллахӀ Дела реза хуьлийла цунна, ша дуьнен чохь воллуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ялсаманенца кхаъ баьккхина гӀо луш волу Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, юха ву тӀаккха а. Цо аьлла-кх: «Вай муьлш ду хаьий шуна?» аьлла. Шаьш ах дуьне хьадаьккхинчу хенахь, шаьш тоьллачу хенахь, шайна дуьхьал тӀом бан, тур айбан, цхьа а пачхьалкх йоцучу хенахь, цхьа а эскар доцучу хенахь, шаьш тоьллачу хенахь аьлла ду шуна цо иза. Вай муьлш ду хаьий шуна аьлла. Вай цхьана замангахь инзаре сийсаз хилла нах ду шуна вай, я сий доцуш, я пусар доцуш, я цхьа а ницкъ боцуш. ХӀара ислам дар бахьана долуш, хӀо исламех вай тасадалар бахьана долуш, АллахӀ Дала сий айбина шуна вай. Тахана сий ду шуна вай. Вайх дош ала ваьхьаш, дуьхьал дош ала ваьхьаш стаг воцуш, вай забаре ваьхьаш стаг воцуш, цхьа а эскар доцуш, цхьа а пачхьалкх йоцуш, тахана сий хилла шуна вай. АллахӀ Дала хӀо исламех вай тасадалар бахьана долуш сий айбина шуна вай. Нагахь санна хӀара ислам дӀа а тесна, кхечу хӀуманца вай сий лоьхий, АллахӀ Дала хьалха санна сийсазалле дӀадуьгур ду шуна вай аьлла. Цундела, бусалба вежарий, нагахь санна вай сийлалла а, толам безахь, вайн сий-пусар дезахь, вайн ирсе даха а лаахь, вайн Делан беркаташ вайн дезахь а, исламех тасадалар, Къуръанех, суннатах тасадалар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и Къуръан, суннатех тасаделлачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и Къуръан, суннат дезначарах, АллахӀ везачарах, элча везачарах дойла вай. صلى الله عليه وسلم. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.